شكرا أيها البطل. ظهر جنود الأعداء. جاري البث الحي من الطائرة. ظهر جنود الأعداء. نسيطر على جنود الأعداء. شكرا. جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. تم التعرف على سرية الأعداء إلى هذا الموقع. تحركات الأعداء. جنود الأعداء. شكرا أيها البطل. جاري البث الحي من الطائرة بدون طيار.
ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء على الأرض. تم التعرف على سرية الأعداء. تحركات الأعداء. تسمعوني؟ نحتاج إلى تعزيزات. هل تسمعوني؟ تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ وحدات الأعداء تتحرك. وحدات الأعداء تتحرك. نحتاج إلى مسعف. تغيير الأعداء. تم التعرف على موقع الأول. تحركات وحدات الأعداء تتحرك. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ تم التعرف على جنود الأعداء على الأرض. غير ممكن. يجب تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ شكرا إلى موقع حول. شوهدت قوات الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. نحتاج إلى مسعف. حول. جنود الأعداء على الأرض. قوات أعداء. شوهدت حول. قوات الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. جنود الأعداء على الأرض. صارت قوات الأعداء حول. مستحيل. لعنة. نحتاج إلى مسعف. جنود الأعداء. تبين الأعداء على الأرض. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ جنود الأعداء حول. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ شوهدت قوات الأعداء. جنود الأعداء على الأرض. وحدات الأعداء تتحرك. ظهر جنود الأعداء على الأرض. جنود الأعداء على الأرض. جاري البث الحي من الطائرة بدون سيار. وحدات الأعداء تتحرك. جنود الأعداء على الأرض. تحتاج إلى دخل. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ شوهدت قوات الأعداء. أحضر الإسعافات. شكرا لك. نطلب التغيير. وحدات الأعداء تتحرك. حول. الله من الأعداء. نحتاج إلى ذخيرة. نطلب ذخيرة. حول. جنود الأعداء على الأرض. هي للأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. جنود الأعداء على الأرض. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ تعرفوا على سرية الأعداء. هل تسمعوني؟ أين المسعف؟ الله من الأعداء. ستنفذ خير الأعداء. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ على هذا الموقع. وحدات الأعداء تتحرك. تحركات الأعداء. نحتاج المزيد. حول. تنفذ الذخيرة منا. تبين الأعداء المزيد. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ وحدات الأعداء تتحرك. تبين الأعداء. أين المسعف؟ نحتاج المزيد للأعداء. حول. نفذت الذخيرة. جاري البث الحي من الطائرة بدون سيار. قوات الأعداء حول. وحدات الأعداء تتحرك. تحركات الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. تم التعرف على سرية الأعداء. تم مسح جميع المناطق. جنود الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. جنود الأعداء على الأرض. تم التعرف على سرية الأعداء. جنود الأعداء على الأرض. وحدات الأعداء. خلاص من الأعداء. جاري البث الحي من الطائرة بدون سيار. خلاص. وحدات الأعداء تم تتحرك. التعرف على سرية الأعداء. هل تسمعوني؟ تم التعرف على سرية تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ حول. نفذت الذخيرة. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ شكرا. وحدات الأعداء تم تتحرك. التعرف على سرية الأعداء. تم التعرف على تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ قوات الأعداء حول. وحدات الأعداء تتحرك. نطلب الذخيرة. تم الإبداع. حول. خلاص من الأعداء. وحدات الأعداء. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ أين تم الإعراب؟
قوات الأعداء حول. سريع للعمود الأعداء على الأرض. تحرك. معلوم على هذا الموقع. الأعداء حول. جاري البث الحي من الطائرة بدون ظهرت تحرك. سريع للأعداء. السيطرة على إحدى النقاط. تحركات للأعداء، هل تسمعوني؟ وحدات لأعداء تتحرك. شكرا لجنود الأعداء على الأرض. فليفتح تعيش أحضر تم التعرف على جنود الأعداء على الأرض. يوجد قناص في المنطقة. الطائرة بدون ظهرت جنود الأعداء. ظهرت جنود الأعداء. تحرك بسرعة. اهجم هنا. تم التعرف على أي موقع. هل تسمعوني؟ سريع للأعداء. الطائرة بدون طيار. ظهرت جنود الأعداء. تحركات الأعداء، هل تسمعوني؟ سريع للأعداء. نفذ تحركات الأعداء. ظهرت جنود الأعداء. ظهرت الأعداء. قوات الأعداء حول. وحدات الأعداء تتحرك. تنفذ الذخيرة منا. نحتاج المزيد. أضعف الأعداء. جنود الأعداء. وحدات الله. تحركات جنود الأعداء الذخيرة منا. حول. تسمعوني؟ ظهرت تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ هل تسمعوني؟ ظهرت جنود الأعداء. تحركات الأعداء. نفذت الذخيرة مني. هل تسمعوني؟ دافع عن هذا الموقع. نفذت الذخيرة مني. وحدات الأعداء. هل تسمعوني؟ وحدات الأعداء تتحرك. وحدات الأعداء. هل تسمعوني؟ جاري البث الحي من الطائرة بدون طيار. وحدات الأعداء. هل تسمعوني؟ شكرا لك. وحدات الأعداء تتحرك. يوجد قناص في سريع المنطقة. للأعداء. تحركات الأعداء على الأرض. جنود الأعداء على الأرض. سريع للأعداء. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ تم مسح جميع المناطق. وحدات الأعداء تتحرك. شكرا. قناص من جنود الأعداء على إلى الأرض. الأخيرة. قوات الأعداء حول هذا قناص المنطقة. من الأعداء. شكرا أيها البطل. قناص من الأعداء. ذخيرة منا. نحتاج المزيد. شكرا لك. حول. تحركات الأعداء. قناص من الأعداء. تحركات الأعداء. هل تسمعون؟ قوات الأعداء حول. قناص من الأعداء. Sorry. I need a medic. فليساعد الجميع. قوات الأعداء حول. يحتاج إلى ذخيرة. يحتاج إلى ذخيرة. نطلب الذخيرة. قناص من الأعداء. نطلب الذخيرة. حول. الطائرة بدون طيار تعمل. يوجد قنامة على الموجة. فليفتح المكان. الأعداء على الأرض. سريع للأعداء. تعزيزاتنا على وشك النفاذ. جنود الأعداء على الأرض. وحدات الأعداء تتحرك. تحركات الأعداء تتحرك. وحدات الأعداء تتحرك. الطائرة بدون طيار تعمل. بدأت البث. تم مسح جميع المناطق.
المنطقة. وحدات الأعداء تتحرك. تحركات الأعداء، هل تسمعوني؟ تحركات الأعداء، هل تسمعوني؟ ظهر جنود الأعداء. جاري البث. قوات الأعداء حول. تحركات الأعداء، هل تسمعوني؟ من الأعداء. Move out! Attack here! Move it! Enemy forces, over! Damn it, sorry. Negative. Enemy unit visible! Enemy units on the move! Enemy forces spotted. Enemy sniper. Enemy unit on the move! Online and transmitting. Medic! Attack this coordinate. Hit this position. Do you copy? Medic! Enemy infantry. Enemy infantry spotted. Sniper spotted. Enemy sniper spotted. Enemy sniper spotted. Enemy sniper spotted. Enemy sniper spotted. Go! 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 Thanks. I owe you one. Enemy forces. Enemy forces. Enemy forces. Enemy forces. Unmanned medic. Enemy units on the move. Enemy infantry spotted. Enemy sniper spotted. Move your men to these coordinates. Move your men to these coordinates. Enemy activity. Do you copy? How about some help over here? Enemy troops. Roger on the supply drop. Over. Go! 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 Enemy sniper. Enemy infantry spotted. Enemy sniper spotted. Enemy forces. Enemy troops. Move to this position. Attack this coordinate. UAV Enemy transmitting. troops. Enemy sniper. Enemy infantry. Enemy forces. Enemy sniper. Enemy sniper. Enemy sniper spotted. Enemy sniper. Enemy infantry. Sniper. Enemy forces. Enemy infantry. Enemy force. Enemy infantry spotted. Enemy forces. Enemy infantry spotted. Over. Enemy troops. Move to this position. Do you copy? UAV online. Enemy activity. Do you copy? Enemy hostile infantry spotted. Over. Enemy activity on the move. Do you copy? Roger on the supply drop. Over. Requesting unmanned aerial. Do you copy? UAV surveillance. Enemy forces spotted. Enemy sniper. Enemy sniper spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy units on the move. Enemy forces spotted. Move your men to these coordinates. Enemy forces spotted. Requesting unmanned aerial. Do you copy? On this Enemy mark. infantry spotted. Enemy boat spotted. Attack this coordinate. Thanks. 10-4. I owe you one. Enemy spotted. Position cleared and attack this coordinate. Enemy troops. Enemy spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. UAV transmitting on this mark. Sorry, Chief. Get
reinforcements to this position. Hostile forces spotted. Over. Hit this position. Do you copy? Thanks, champ. Hostiles on the ground. All clear. Enemy forces. Hostile forces spotted. Over. Roger on the supply drop. Enemy activity. Do you copy? Enemy forces. Enemy forces spotted. Enemy troops. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Overrun. UAV transmitting on this mark. Enemy Snipers. Enemy troops. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. I owe you one. Enemy snipers spotted. Enemy snipers spotted. Enemy forces spotted. Thanks. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Defend this coordinate. Negative. UAV already airborne. Enemy units on the move. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy on the ground. Do you copy? Hit this position. Do you copy? Roger on the supply drop. Over. Enemy infantry spotted. Sniper spotted. Enemy infantry. Enemy forces spotted. UAV transmitting on this mark. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Hold this map coordinate. Enemy infantry spotted. Artillery strike denied. The enemy is in control. Work harder, soldiers. Go! Enemy forces spotted. Hostile forces spotted. Over. Enemy activity. Do you copy? Move your men to these coordinates. UAV surveillance. Enemy activity on the ground. Control restored. Well done. UAV transmitting Go! on Enemy forces. Go! Enemy units. Go! Enemy units on the move. Where are you going, soldier? Return to your post or you will be shot. Requesting reinforcements. Over. How about some help over here? Enemy forces spotted. Follow me. Enemy move. hostiles on the ground. Enemy forces spotted. Enemy. Artillery strike denied. Hostiles on the UAV ground. online and transmitting. Okay. Enemy units on the move. Attack this coordinate. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Enemy sniper. Enemy activity. Do you copy? Enemy activity. Hostiles on the ground. Enemy Roger on the supply drop. Enemy Over. activity. Enemy forces spotted. Do you copy? UAV transmitting. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy sniper spotted. Enemy artillery strike denied. Attack this coordinate. Enemy forces spotted. Artillery strike. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. UAV online and transmitting. Enemy units on the move. Enemy activity. Go! Enemy units on the move. Move to this position. Enemy activity. Do you copy? Running Move drive. your men to Need these ammo. coordinates. Enemy infantry Enemy spotted. activity. Do you copy? Enemy activity. Enemy units on the move. Enemy forces spotted. Enemy forces. Enemy units on the move. Enemy Enemy forces. Enemy activity. Do you
copy. Enemy activity. Enemy Go, units. go, Enemy go, units. go, Enemy go, forces go. spotted. Go, Enemy go, activity. go. Enemy troops. Enemy units on the move. Hostiles on the Go, ground. Enemy go, We've go, lost go, enemy go, troops. go, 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 Enemy go, forces go. spotted. Okay. Enemy units. Enemy Go, units. go, go, go. Enemy troops. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Artillery strike. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Hostile forces spotted. Over. Enemy infantry. Enemy infantry spotted. Sniper. Attack this coordinate. Enemy activity. Enemy activity. Position Do you cleared copy? and under control. Sorry. Enemy sniper. Enemy sniper spotted. Outpost Enemy is units on the move. Ground. Enemy activity. Do you copy? Sniper. Hostile sniper spotted. Over. No can do. Requesting UAV overflight. Over. On the ground. UAV transmitting on this mark. Enemy units on the move. Sorry. Hostile enemy units on the move. Enemy unit. Sniper. Hostiles on the ground. Hostile sniper spotted. Over. Enemy forces. Enemy sniper spotted. Enemy forces. Enemy infantry spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. UAV online and transmitting. Roger on the supply drop. Over. Enemy forces. Enemy forces spotted. Artillery strike. Enemy infantry spotted. Do you copy? Got it. Enemy forces spotted. Copy. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Do you copy? Enemy infantry. Hostile infantry spotted. Hostile on the ground. Enemy troops on the ground. Enemy forces Enemy spotted. units on the move. Enemy sniper spotted. Enemy artillery strike. Denied. Enemy troops. Hostiles on the ground. Hold this map coordinate. Enemy Over. activity. Do you copy? We need support. Hold Do this you map copy? coordinate. Over. 10-4. Move your men to these coordinates. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy sniper spotted. Enemy infantry spotted. UAV transmitting on this mark. Enemy activity. Do you copy? Enemy units on the move. Enemy units on the move. Activity. Do you copy? Roger on the supply Enemy drop. units All on the clear. move. Enemy troops. Enemy Hold this troops. map coordinate. Over. Bingo on ammo. Do you copy? Enemy troops. Enemy forces spotted. You got it. Good deal. Enemy forces spotted. Enemy. Sniper. Enemy activity. Do you Position copy? cleared. Hold this map coordinate. Enemy forces spotted. Enemy troops identified. Do you Enemy copy? infantry You got it. spotted. UAV online. Bingo on ammo. Do you copy? Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Good deal. Thanks. Enemy troops. Enemy infantry spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Hit this position. Do you? Enemy forces spotted. Enemy forces infantry. Enemy infantry spotted. UAV transmitting Enemy on activity. this Do mark. you copy? Enemy infantry spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Enemy forces spotted. Enemy units. Enemy troops. Sorry. Do you copy? Roger on the supply drop. Over. Enemy units. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry. UAV online and transmitting.
forces spotted. UAV Hostiles on the ground. Enemy forces. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy units on the move. Sorry. Roger on the supply drop. I owe you one. Enemy drop. Good deal, thanks. Enemy activity. Do you copy? Enemy troop. Enemy infantry. Hostiles on the ground. I owe you one. Sniper. A bingo. Enemy hostiles on the ground. Sniper. Enemy activity. You copy. Hostiles on the ground. Enemy on the ground. Enemy activity. Enemy troops identified. You copy. نحتاج اسعافات اوليه. سقط احد الرجال. Enemy units on the move. Enemy sniper spotted. Enemy units. Sorry, Chief. Online and active. Enemy activity. Do you copy? Medic. Thank you, Chief. Medic. Position cleared and under control. Enemy units on the move. Medic. Sorry. Hey, thanks. Roger on the supply drop. Over. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy sniper spotted. Enemy forces spotted. Enemy activity. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy units on the move. We're losing. لك ذلك. قناص من الأعداء. هل جاري تسمعوني؟ البث الحي من الطائرة بدون سيار. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ وحدات الأعداء تتحرك. نفذ وصول الطائرة بدون سيار. انتهى البث. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ الطائرة بدون سيار تعمل وبدأت البث. قناص. ظهر جنود الأعداء على الأرض. شوهد قناص من الأعداء. ظهر جنود الأعداء. شكرا أيها البحر. شوهد قناص من الأعداء. سريا للأعداء. الطائرة بدون سيار قناص من تعمل الأعداء. وبدأت البث. ظهر جنود الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. سريا للأعداء. التجهيزات صارت في موقعك. أدينك بالوحدة. هل تسمعوني؟ جنود الأعداء على الأرض. هل تسمعوني؟ جنود الأعداء على الأرض. من الأعداء. لك ذلك. الطائرة بدون شكرا سيار أيها البحر. تحركات من الأعداء. ظهر جنود الأعداء. شوهد قناص من ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء على الأرض. تحركات
الأعداء ظهر جنود الأعداء جنود الأعداء جنود الأعداء جنود الأعداء جنود الأعداء على الأرض. جاري بس الحي من الطائرة بدون طيار. شكرا لك. سريع للأعداء. جنود الأعداء على الأرض. شكرا. أدين لك بالوحدة أيها البطل. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. غير ممكن. وحدات الأعداء تتحرك. شكرا أيها البطل. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. تحركات الأعداء. جاري بس الحي من الطائرة بدون طيار. سريع للأعداء. قوات الأعداء أول. ظهر جنود الأعداء. وحدات الأعداء ينطلق. جنود الأعداء على الأرض. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء على الأرض. قوات الأعداء حول. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء على الأرض. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء. فقط لا شيء. شكرا. ظهر جنود الأعداء. انطلق. حاضر. نحتاج إلى بعض المساعدة هنا. التجهيزات صارت في موضعها. ظهر جنود الأعداء. ظهرت قوات الأعداء. قوات الأعداء. جنود الأعداء. ظهر جنود سريع للأعداء. جنود الأعداء على حركات الأعداء. هل تسمعوني؟ وحدات جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. ظهر جنود الأعداء. قناص من الأعداء. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. جنود الأعداء على الأرض. شوهد قناص من الأعداء. تحركات الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. بدأت البث. سريع للأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. اعتذر. لقد أخطأت. سريع للأعداء. هجوم على هذا الموقع. تم الاستيلاء على إحدى النقاط. هيا انطلق. تحركات الأعداء تتحرك. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ وحدات الأعداء تتحرك. شكرا. اعتذر. الطائرة من دون طيار. تسمعوني؟ الطائرة من دون طيار ما تزال في الجو. تدخل المدفعية لإطلاق الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. مرفوض. تم القتال. تم رفض الذخيرة. مرفوض. تم رفض هجوم تم رفض هجوم مرفوض. شكرا. السيطرة على مرفوض. تنفذ الذخيرة. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. بدون طيار. آسف جدا. وحدات الأعداء تتحرك. نطلب تداخل المدفعية لإطارتها. نطلب تداخل المدفعية لإطارتها. طائرة بدون طيار تعمل. بدأت البث. اللعنة. شكرا أيها البطل. جنود الأعداء على الأرض. آسف زميل. وحدات الأعداء. شكرا. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ وحدات الأعداء تتحرك. شكرا. أدين لك بالواحدة.
سائرة بدون سيار. تجهيزات وتحركات للأعداء، هل تسمعوني؟ تحركات للأعداء. تتحرك. سائرة بدون سيار. وحدات الأعداء تتحرك. شكرا أيها البطل. فقدنا السيطرة على جنود الأعداء. جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. جاري البث الحي بالسائرة. تحركات الأعداء، هل تسمعون؟ تحركات الأعداء. تم فتح المنطقة وهي تحت جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء. جنود الأعداء. جنود الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. قوات الأعداء حول. شوهدت قوات الأعداء. سائرة بدون سيار. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء من الأعداء. هل تسمعوني؟ ظهر جنود الأعداء من الأعداء. أدين لك بواحدة. حول. حول. جنود الأعداء على الأرض. جنود الأعداء على الأرض. جنود الأعداء. جنود الأعداء. الأعداء تتحرك. تحركات الأعداء. بدون سيار تعمل. بدأت البث. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء. تحركات الأعداء، هل تسمعوني؟ متعب. انطلق إلى موقعك. حول. وحدات الأعداء تتحرك. جنود قناص من الأعداء. شوهد. جنود الأعداء. صفقة جيدة. شكرا. جنود الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. إلى المتعب. تحركات الأعداء. حول. صفقة جيدة. شكرا. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء. هل تسمعوني؟ ظهر جنود وحدات الأعداء. جنود الأعداء. جميع المناطق. ظهر جنود الأعداء. الموقع. وانتقل خارج الأعداء. حول. قوات الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. تحركات الأعداء، هل تسمعوني؟ جنود الأعداء. شكرا أيها البطل. تم الاستيلاء على إحدى النقاط. قوات الأعداء. حول. جاري البث. ظهرت قوات الأعداء. قناص من الأعداء. سائرة بدون سيار توقفت عن العمل. سريا للأعداء. ظهر جنود قناص من الأعداء. جاري البث. ظهر جنود الأعداء. نحتاج المزيد. ظهر جنود الأعداء. شوهد قناص من الرجال. Clear. All right, you're good to go.
تيار. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء. حول. ظهرت قوات الأعداء. حول. لك ذلك. وحدات الأعداء تتحرك. نفذت الذخيرة من وحدات الأعداء تتحرك. وحدات الأعداء تتحرك. اسمعوني. تحركات الأعداء. اسمعوني. ظهر جنود الأعداء من دون طيار. ظهر جنود الأعداء. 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 جنود الأعداء على الأرض. جاري البث الطائرة من دون طيار ما تزال في الجو. فقط السيطرة على عدة النقاط. المهمة ما تزال قيد التنفيذ. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء على الأرض. شكرا. لا سيدي. اهجم هنا. جنود الأعداء على الأرض. تتحرك. شكرا. أدين لك بواحدة. شوهدت قوات الأعداء السيطرة على عدة النقاط. هل تسمعوني؟ تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ نعمل الناط من الأعداء. تمت جميع المناطق. تحركات الأعداء. تحركات الأعداء من الأعداء. تم فتح المنطقة وهي تحت السيطرة. الناط. شكرا أيها البطل. اطلبوا إسقاطا مظليا. حول. الناط من الأعداء. فقدنا السيطرة على عدة أدين لك النقاط. بواحدة. ظهرت قوات الأعداء. حول. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ وحدات الأعداء تتحرك. جنود الأعداء على الأرض. طائرة بدون تيار توقفت عن العمل. جنود الأعداء على الأرض. سريا للأعداء. جنود الأعداء على الأرض. سريا للأعداء. جنود الأعداء على الأرض. سريا للأعداء. سريا للأعداء. جاري البث الحي من الطائرة بدون تيار. وحدات الأعداء تتحرك. على الأرض. ذخيرة منا. نحتاج المزيد. حول. أين المسعف؟ Hey, thanks. تم التعرف على سرية الأعداء. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ تحركات الأعداء تتحرك. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. جنود الأعداء على الأرض. تنفذ الذخيرة منا. نحتاج المزيد. تحركات الأعداء. تسمعوني؟ أين المسعف؟ جاري البث الحي من الطائرة. حاضر. شكرا للأعداء. الناط من الأعداء. الله. شكرا أيها البطل. يوجد قناص في المنطقة. سريا للأعداء. جنود الأعداء على الأرض. سريا للأعداء. شوهد جنود من الأعداء. جاري البث الحي. شوهد من الأعداء. ظهر جنود الأعداء. أين المسعف؟
جنود الأعداء على الأرض. تغيير الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. فقدنا السيطرة على أحد النقاط. الأعداء تتحرك. ظهر جنود وحركات الأعداء. ظهر جنود الأعداء. تم رصف هجوم المدفعية. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. تم رصف هجوم. الأعداء. سيارة بدون سيار تعمل بدأت البحث. تم تدمير مخزن الطائرات بدون سيار. انطلقي أيتها الفرقة. هيا. Move out! Attack here! Move it! Move it! Move it! Move it! No way, man! Dear Commander, let's move. Go! Enemy boat spotted. You got it. UAV online. Enemy boat spotted. Enemy aircraft! Thanks, much appreciated. Okay. Where are you going, soldiers? Return to your post or you will be shot. Enemy forces! Over! Okay, thanks. Enemy activity. Enemy forces! Over! Enemy infantry spotted. Online and transfer. Enemy snipers. Follow me! Follow me, soldier! Requesting a Enemy medic! sniper. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy spotted. Enemy spotted. Enemy troop! Follow me, soldiers! Enemy units on the move! Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Enemy units on the move! Medic. Thanks. I owe you one. Hostiles on the ground. Move to this position. Enemy units on the move. Enemy activity. Do you copy? Go! We need ammo. Hostile forces spotted. Over. Enemy troop! Enemy troop! Medic! Follow me, soldiers! Sorry! Enemy units on the move! Hostile infantry spotted. Over. Hostile forces spotted. Over. Hostiles on the ground. Where are you going, soldier? Return to your post or you will be shot. Hostiles on the ground. Medic! Enemy troop! Enemy units on the move! No can do. Damn it. Sorry. Damn it. Sorry. Thanks. I owe you medic.
He's going AWOL, soldiers. Do not leave the field of battle. already airborne. Request denied. Enemy units on the move. Sniper spot. Enemy infantry spotted. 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 Go! Enemy activity. Do you copy? Enemy units on the move. I need a medic here. Hostile forces spotted. Over. Hostiles on the ground. Enemy activity. Do you copy? Enemy troop. Enemy unit on the move. Enemy count running dry. Need ammo. Over. Enemy troop. You got it. Thanks. Hostile forces spotted. Over. We've Move it. regained. Go. Enemy units on the move. Go. Move it. Enemy activity. Enemy copy. Go. Enemy troop. Forces spotted. Over. Enemy units on the move. Enemy infantry spotted. Move out. Attack here. I need a medic. Running dry. Need on the ground. You got it. Medic. The enemy is in control. Work harder, soldiers. Hostiles on the ground. Thanks. I owe you one. Thanks, UAV Jim. is being low on fuel. Transmission ending. Enemy activity. Thanks. Enemy units on. I owe you one. UAV Move it. Enemy units on the move. We need ammo. Enemy troop. Follow me, soldiers. Enemy. Go. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Control restored. Well Enemy done. troop. I'm bingo on ammo. Do you copy? Enemy. نحتاج اسعافاتنا Hostiles on the Enemy ground. forces Enemy spotted. units on the move, Jim. UAV transmitting on this mark. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Hostiles on the ground. Enemy units on the move. Medic. Enemy troop. Do you copy? Attack this position. Enemy unit. Follow me, soldier. I owe you one. You got it. Sorry, Chief. Enemy troop on the ground. Medic. Hostiles on the ground. Hostile infantry spotted. Over. Enemy units on the move. Enemy infantry spotted. Enemy troop. Enemy units on the move. On the ground. Enemy troop. Enemy units on the move. Medic. Hostiles on the ground. Enemy infantry
infantry spotted. Enemy hostiles on the ground. Requesting ammunition. Over. I need a medic here. Medic! Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry Supply drop at spotted. this coordinate. Over. Supplies. Medic. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Hostile infantry. Enemy troop. I need a medic here. Medic. Enemy infantry spotted. Enemy units on the move. Transmitting on this mark. Medic. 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 Enemy forces spotted. Sniper. Okay. Medic. Hostiles on the ground, running dry. Need ammo. Over. Thanks, Champ. Hostile forces spotted. Over. Enemy troops identified. Do you copy? Clear. First aid. UAV online and transmitting. Medic. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Medic! Hostile forces spotted. Over. Thanks, Champ. Running dry. Need ammo. Over. Go! Move it! I owe you one. Sniper! Go! Hostile forces spotted. Over. Enemy units on the move. Hostiles on the ground. Enemy activity. Doing enemy activity. Enemy troops. Attack this coordinate. I need a medic. Wait, running dry. I owe you one. Follow me, soldiers. Enemy forces. Follow me, Enemy infantry spotted. Enemy troop. You copy. Enemy troop. Thanks, Champ. Enemy troop. Enemy infantry. Enemy troop. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Move it. Go. Enemy troop. Go! Enemy sniper Enemy spotted. units on the move. Enemy Enemy infantry. activity. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy troop. UAV transmitting on this mark. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Requesting ammunition. Enemy infantry spotted. Enemy troop. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. This position. Enemy Negative. Denied. Already airborne. Enemy sniper. Enemy unit. Enemy infantry spotted. Give me a ride. Sniper. Enemy units on the move. Online and transmitting. Enemy infantry spotted. Enemy infantry. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy sniper. UAV units on the move. Enemy sniper spotted. UAV support. UAV already airborne. Sniper. Give me a ride. Enemy units on the move. Enemy forces spotted. Enemy hostiles on the ground. Enemy UAV overflight. Enemy units on the move. Enemy activity. Enemy UAV already airborne. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy units on the move. Enemy infantry spotted. All clear. Position under control. Out. Enemy troop. Hostile forces spotted. Over. Medic. Thanks. Enemy units on the sniper. Ammo. Here. Enemy units on the move. Requesting unmanned aerial. Do you copy? Negative. Enemy infantry. Hostiles on the ground. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted.
infantry Ammo spotted. here. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Cleared and under control. Requesting Enemy infantry spotted. Snipers on our perimeter. Enemy infantry spotted. Medic, enemy activity. Do you copy? Medic. Hey, thanks. Clear. You got it. Enemy infantry spotted. Enemy unit. Enemy active. Enemy do you copy? Do you copy? Medic. UAV already airborne. Over. Enemy infantry spotted. Okay. Negative. Hostiles on the ground. Get ammo here. Enemy units on the move. Enemy troop. Enemy troop. Enemy activity. Do you copy? Online and transfer. Enemy infantry spotted. Enemy Enemy forces over. Hostile forces spotted. Enemy infantry Enemy spotted. units on the move. Enemy troop. Enemy units on the move. Enemy troop. Grenade. Enemy activity. Grenade. Enemy forces spotted. Enemy activity. Enemy units on the move. Clear. Enemy infantry spotted. Go. Got it. Units on the move. UAV already airborne. Quest denied. Enemy infantry spotted. Flip jump. Hostiles on the ground. Clear. Medic. Hostiles on the ground. Enemy units on the move. Enemy boat spotted. Medic. Enemy units on the move. Good deal. Enemy units on the move. Enemy forces spotted. Enemy unit. Enemy boat spotted. Enemy boat. Enemy boat. Enemy boat on the ground. Enemy unit. Enemy boat spotted. Enemy boat spotted. The enemy. جاري البث الحي من الطائرة بدون سيار. شوهدت قوات جنود الأعداء. سريع للأعداء. جنود الأعداء على الأرض. سريع للأعداء. أعداء حول. تحتاج إلى ذخيرة. ظهرت قوات تحركات شوهدت قناص من الأعداء. شوهدت شوهد قناص من الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات. شوهد قناص من الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. شوهد قناص
نحتاج المزيد. تغيير الأعداء. شكرا. شوهد القوات من الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. شكرا. شوهد قناص من الأعداء. سريع للأعداء. شكرا لك. شكرا لك. تم التعرف على سرية الأعداء. هل تسمعني؟ شوهدت قوات الأعداء. جاري البث الحي من الطائرة بدون طيار. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. جنود الأعداء تعرفوا على سرية الأعداء. هل تسمعني؟ تم التعرف على جنود الأعداء على الأرض. شوهدت قوات جنود الأعداء. جنود الأعداء. شوهدت قوات جنود الأعداء. طلبوا تعزيزات. حول جنود الأعداء على الأرض. جنود الأعداء على الأرض. ظهر جنود الأعداء. الطائرة بدون طيار تعمل. بدأت البث. تم الاستيلاء على إحدى النقاط. شكرا أيها البطل. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات جنود الأعداء. جنود الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. التجهيزات صارت في موقعها. الطائرة بدون طيار تعمل. بدأت البث. وحدات الأعداء. تم مسح جميع المناطق. شوهدت قوات جنود الأعداء. جنود الأعداء. جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. وحدات ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء. جنود الأعداء. جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء. الأعداء تتحرك. شوهدت. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. الطائرة بدون طيار توقفت عن العمل. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. لقد تعافيت. أحضر ألقيت قنبلة. تم الاستيلاء على إحدى النقاط. شكرا لك. نحتاج أسعاف. قوات أعداء. شوهدت قوات الأعداء. وحدات الأعداء. هل تسمعني؟ قناص من ظهر قارب للأعداء. ظهر قارب للأعداء. وحدات الأعداء. ظهر قارب للأعداء. ظهر قارب للأعداء. ظهر جنود الأعداء. قنبلة. تم مسح المنطقة وهي تحت السيطرة. وحدات الأعداء. تم مسح جميع المناطق. تم الاستيلاء على إحدى النقاط. تحركات الأعداء. هل تسمعني؟ تحركات الأعداء تتحرك. أحسن. وحدات الأعداء تتحرك على الأرض. اعتذر، لقد أخطأت. سقط أحد الرجال. صفقة جيدة. شكرا أيها البطل. First aid. Here. الطائرة بدون طيار جنود تعمل. الأعداء على الأرض. شكرا. Here. جهاز تعقب الأقمار الاصطناعية في حالة. جنود الأعداء على الأرض. نطلب تعزيزات. حول. تغيير للأعداء. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. تحرك. تعتذر. تم مسح. شكرا أيها البطل. الطائرة بدون طيار. لقد تعرفوا على
الأعداء تتحرك. وحدات حركات الأعداء. تم الاستيلاء على جميع المناطق. الموقع تحت السيطرة. تم مسح جميع المناطق. وحدات الأعداء الموقع تحت السيطرة. انتهى. ستنفذ ذخيرة منا. نحتاج جاري البث الحي من الحرب. جنود الأعداء ستنفذ ذخيرة منا. وحدات الأعداء تحرك. جنود الأعداء تسمعوني؟ نفذت الذخيرة مني. هل تسمعوني؟ أحضروا المسعف. وحدات الأعداء تتحرك. هل تسمعوني؟ ستنفذ الذخيرة منا للأعداء. ستنفذ الذخيرة منا. نحتاج المزيد. حول. شكرا. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ تعرفوا على سرية الأعداء. هل تسمعوني؟ ستنفذ الذخيرة الأعداء على طول. نحتاج المزيد. حول. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. سرية للأعداء. حدث الأعداء تتحرك. فقد أحد الرجال. سقط أحد الرجال. قناص من الأعداء. تعرفوا على سرية الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. جنود سرية للأعداء. تعقب الأقمار الاجتماعية. وحدات الأعداء تتحرك. سرية للأعداء. هل تسمعوني؟ تعرفوا على سرية الأعداء. هل تسمعوني؟ تحرك بسرعة. اهجم هنا. ظهر جنود الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. تم التعرف على سرية الأعداء. هل تسمعوني؟ نيران المدفعية حاليا. قناص من الأعداء. آسف. قناص من الأعداء. تم مسح جميع المناطق. الموقع تحت السيطرة. انتهى. تحركات للأعداء. للأعداء. تم التعرف على سرية الأعداء. هل تسمعوني؟ تم الاستيلاء على شوهدت جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. شوهدت جنود الأعداء. طائرة بدون طيار. شوهد قوات الأعداء. تم مسح جميع المناطق. التجهيز الموقع تحت في موقعك. انتهى. استعدنا دعم فحص الأقمار الاستعدنا. شكرا أيها البطل. تم مسح جميع المناطق. خطة جيدة. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. ظهر جنود الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. على سرية الأعداء هنا. هل تسمعوني؟ تم التعرف على سرية أنتم تم الاستيلاء على إحدى النقاط. الطائرة من دون طيارة. شوهدت قوات الأعداء. جاري البث الحي من الطائرة بدون طيار. شوهد قناص من الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. شوهد قناص من قوات الأعداء. أحضر الإسعافات الأولية إلى هنا. شكرا لك. شوهدت قوات الأعداء. ظهر جنود الأعداء. الطائرة بدون طيار تعمل وبدأت البث. شوهدت قوات الأعداء. دافع عن هذا الموقع. غير ممكن. ظهر جنود الأعداء. قوات الأعداء. تسمعوني؟ شوهدت قوات جنود الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. شوهدت قوات الأعداء. الطائرة بدون طيار تعمل وبدأت. ظهر جنود قوات الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. شوهد قناص من الأعداء.
هل تسمعني؟ ظهر جنود وحدت قوات ظهر جنود الأعداء ظهر جنود الأعداء ظهر جنود الأعداء وحدت قوات الأعداء ظهر جنود الأعداء نحتاج إلى مساعدة. ظهر جنود الأعداء قوات الأعداء حول. ظهر جنود الأعداء ظهر جنود الأعداء جنود الأعداء ظهر جنود الأعداء ظهر جنود الأعداء شوهدت قوات الأعداء قوات الأعداء قوات جنود الأعداء جنود الأعداء لقد وصول شوهدت قوات الأعداء تم بدون خيار ظهر جنود الأعداء ظهر جنود الأعداء ظهر جنود الأعداء ظهر جنود الأعداء تم مسح المنطقة وهي جنود قوات الأعداء حول. نطلب إسقاطا مظليا. حول. التجهيزات صارت جنود الأعداء نطلب الذخيرة. حول. شكرا لك. ظهر جنود الأعداء جنود الأعداء شوهد قناص من جنود الأعداء ظهر جنود الأعداء ظهر جنود الأعداء ظهر جنود الأعداء ظهر جنود الأعداء صار بدون خيار تعمل بدأت ظهر جنود الأعداء ظهر جنود جنود الأعداء ظهر جنود الأعداء ظهر جنود الأعداء ظهر جنود الأعداء التعرف على سرية الأعداء. تسمعني؟ تم التعرف على سرية الأعداء. ظهر جنود الأعداء شوهدت قوات جنود الأعداء قوات الأعداء ظهر جنود الأعداء شوهدت قوات الأعداء تحركات ظهر جنود الأعداء ظهر جنود الأعداء نحتاج ذخيرة هنا. نحتاج إلى ذخيرة. صار بدون خيار تعمل بدأت ظهر جنود الأعداء ظهر جنود شوهدت قوات الأعداء ظهر جنود الأعداء قوات جنود الأعداء شوهدت قوات الأعداء قوات الأعداء حول. ظهر جنود الأعداء أين الرجال؟ اضرب هذا الموقع ظهر جنود الأعداء ظهر جنود الأعداء ظهر جنود الأعداء قوات الأعداء ظهر جنود الأعداء نطلب إسقاطا مظليا. حول. وحدات الأعداء تتحرك جنود الأعداء على الأرض جنود الأعداء على الأرض هذه الإحداثيات تم الاستيلاء على إحدى النقاط يوجد قناص في المنطقة. تم رفض طلب الإسقاط ظهر جنود الأعداء ظهرت حول. شوهدت قوات الأعداء جاري البث الحي ظهر جنود الأعداء حول. Get first aid. Here. عن هذا الموقع. المسؤول طيار ما تزال في الجو Frag grenade. حول. شكرا لك. نحتاج إلى إسقاط بظل هذه الإحداثيات. حول. شكرا تحركات تم مسح جميع المناطق قناص من الأعداء سريع للأعداء قناص من الأعداء وحدات الأعداء تتحرك فقدنا السيطرة على إحدى النقاط التجهيزات صارت فيه السيطرة على إحدى النقاط ظهر جنود الأعداء شوهد قناص جنود الأعداء تحرك صار بدون خيار تعمل وحدات الأعداء تتحرك تسمعوني تم ظهر جنود الأعداء شكرا. نحتاج إلى ذخيرة. حول. نحتاج إلى ذخيرة. تم مسح جميع المناطق الموقع تحت السيطرة انتهى شكرا لك. وحدات الأعداء تتحرك تسمعوني شوهدت قوات الأعداء ظهر جنود الأعداء جاري البث الحي من الطائرة بدون خيار تم الاستيلاء على إحدى النقاط
مسح جميع المناطق. الأعداء هل تسمعوني؟ الموقع تحت السيطرة. هل تسمعوني؟ انتهى مسح المنطقة وهي تحت السيطرة. ظهرت جنود الأعداء. تحركات الأعداء هل تسمعوني؟ تم مسح المنطقة وهي تحت السيطرة. بدأت البث. تم الاستيلاء على إحدى النقاط. جنود الأعداء على الأرض. سريع للأعداء. جنود الأعداء على الأرض. شكرا. جنود الأعداء على الأرض. شوهد قناص من الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. جميع المناطق. بدأت البث. وحدات الأعداء تم للأعداء. الاستيلاء على إحدى النقاط. جنود الأعداء على الأرض. شوهد قناص من الأعداء. تحرك بسرعة. اهجموا. شوهد قناص من شوهد قناص من الأعداء. تم الاستيلاء على إحدى النقاط. شوهد قوات الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. ظهرت جنود الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. جنود الأعداء. هل تسمعوني؟ تحرك وحدات الأعداء. تتحرك. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. تحركات ظهر الأعداء. جنود الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. على الأرض. وحدات الأعداء تتحرك. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. جنود الأعداء. قناص من الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. ظهر جنود الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. جاري البث الحي من جنود السوري. الأعداء. جنود الأعداء. شوهدت جنود الأعداء على الأرض. قوات الأعداء. ظهر جنود الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. جنود الأعداء تحت السيطرة. ظهر جنود الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. قوات الأعداء. تعرف جنود الأعداء على الأرض. عن العمل. صفقة جيدة. شكرا. ظهرت شوهدت قوات الأعداء. تم ربط قوات جاري الأعداء. البث الحي من الطائرة بدون سيار. ظهرت قوات الأعداء. شوهدت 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 قوات الأعداء. تعرف بدون سيار. الجولة الأخيرة. حول. سريع للأعداء. حول. جاري البث الحي من الطائرة بدون سيار. شوهدت قوات الأعداء. فقد أحد الرجال. شكرا أيها البطل. شكرا. أدين لك بواحدة. الطائرة بدون سيار تعمل. شوهدت قوات الأعداء. جنود الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. وحدات الأعداء تتحرك. جنود الأعداء على الأرض. شوهدت قوات جنود الأعداء. ظهر جنود قوات الأعداء. شوهدت
قناص من الأعداء. إلى المستعد. شوهدت إلى المستعد. حول. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قناص من الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. ظهر جنود الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. نحتاج إلى الأخيرة. ألقي السم. تحركات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. ظهر جنود الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. identified. Do you copy? Enemy troop! Enemy activity. Do you copy? Enemy troops identified. Do you copy? Hostile infantry spotted. Over. Enemy infantry spotted. Over. How about some help over here? Thanks, champ. We've regained control. Good work, men. Enemy units on the move. Enemy units on the move. New commander is on duty. I owe you one. Enemy forces spotted and under control. Out. UAV transmitting on this mark. Enemy forces spotted. Enemy activity. Do you copy? UAV online and transmitting. All clear. Enemy sniper spotted. Under control. Out. Enemy sniper spotted. Enemy sniper spotted. Enemy sniper spotted. Enemy infantry spotted. Enemy sniper. Enemy infantry spotted. Enemy sniper. Enemy forces spotted. Enemy sniper. Enemy sniper spotted. Sniper. Snipers on our perimeter. Enemy infantry. Enemy infantry. Enemy sniper spotted. Do you copy? Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy troops identified. Do you copy? Enemy infantry spotted. I owe you one. UAV online. Enemy sniper. Enemy infantry spotted. Enemy sniper spotted. Enemy infantry spotted. Hostiles on the ground. Enemy units on the move. Snipers on our perimeter. Enemy troops. Hostiles on the ground. عد الآن إلى القتال.
clear. Enemy units on the move. Sniper! Enemy units on the move. Enemy units on the move. Ground. Snipers on our perimeter. Enemy units on the move. We've lost control of an outpost. Enemy units on the move. Hostiles on the ground. Enemy units on the move. Hostiles on the ground. Enemy units on the move. Enemy troops identified. Do you copy? I'm bingo We've on lost A. control. All clear. I owe you one. Position Thanks. under control. I owe you one. I'm bingo on ammo. Do you got enemy activity? I owe you one. Sniper! Thanks, champ. Enemy troop! Thanks. I owe you one. Hostiles on the ground. Hostiles on the ground. Enemy units on the move. Hostiles on the ground. Sniper! Enemy units on the move. Thanks. I owe you one. Thanks. I owe you one. Sniper! Thanks. I owe you one. Thanks, champ. Running dry. Need ammo. Over. Okay. Hostiles on the ground. Bingo on ammo. Do you copy? Thanks. I owe you one. Thanks. Sniper! I owe you one. Thanks, champ. All clear. Position under control. Out. Running dry. Need ammo. Over. Thanks, champ. You got it. Sniper! Enemy units on the move. We've lost control of an outpost. Enemy units on the move. Enemy Good troops. deal, thanks. Good deal, thanks. I'm bingo on ammo. Enemy units on the move. Okay, sorry, Chief. Hey, thanks. Outpost is being overrun. All clear. Position under control. Out. I'm bingo on hostiles on the ground. Hey, thanks. Hostiles on the ground. Enemy units on the move. Okay. Hostile forces snipers. Hostile snipers spotted. On our perimeter. Thanks, champ. Okay. We've lost control of an Running outpost. dry. Need ammo. Over. Enemy units on the move. Thanks. I owe you one. Hostiles on the ground. Thanks. I owe you one. Enemy units on the Outpost move. is being overrun. No way, man. Okay. Enemy units on the move.
Enemy troops! Enemy units on the move. Enemy troops! Position cleared and under Enemy control. troops! Enemy units on the move. You got it. Enemy units on the move. Hostile infantry spotted. Over. Hostile infantry spotted. Over. Identified. Do you copy? Enemy troops identified. Do you copy? I'm bingo on ammo. Do you copy? All clear. Position Hostile under control. infantry spotted. Out. Over. Sniper! We need ammo. Enemy units on the move. Enemy unit requesting ammunition. We've Over. lost control of an outpost. Good deal. Thanks. Position cleared and Enemy under... activity. Enemy units on the move. Do you copy? Thanks. I owe you one. Do you copy? Enemy units on the move. Sniper! Enemy activity. Do you copy? UAV trailer destroyed. Thanks, enemy units on the move. You got it. Enemy activity. Do you copy? Enemy units on the move. Enemy activity. Do you copy? Enemy forces. Over. Sniper! Enemy units on the move. Thanks. Enemy units on the move. Hostile sniper spotted. Over. Enemy activity. All clear. Do you copy? Enemy Position forces. Hostile forces spotted. Over. Over. Hostile forces spotted. Over. Enemy activity. Do you copy? All clear. Position under New control. commander reporting Out. for duty. Thanks, champ. Enemy activity. Do you copy? You got it. Okay. Hostiles on the ground. Good deal, thanks. Enemy troops identified. Do you copy? Enemy troops identified. Do you copy? Enemy units on the move. Hostiles on the ground. Enemy infantry Enemy spotted. infantry. Enemy Enemy troops infantry identified. spotted. Enemy troops identified. Over. Copy. Thanks, champ. Hostile forces spotted. Over. Sniper! Sniper! Enemy units on the move. Hostile sniper We've spotted. lost control of an outpost. Hostile sniper spotted. Over. Over. Outpost is being overrun. Negative. Negative. Hey, thanks. Enemy units on the move. Hey, thanks. Thanks, champ. Enemy activity. UAV Hey, trailer thanks. repaired. Sniper! Enemy units on the move. I owe you one. UAV transmitting on this mark. Enemy units on the move. Enemy units on the move. Enemy units on the move. Sniper! Sniper! Enemy Infantry. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Do you copy? Enemy infantry spotted. Snipers on our perimeter. Sniper! Enemy troops identified. Do you Enemy units on the move. Sniper! Enemy sniper spotted. Thanks, champ. Enemy sniper spotted. Enemy sniper activity. spotted. Do you copy? Okay. Enemy units on the move. Enemy units on the move. Enemy activity. Do you copy? Enemy activity. Do you copy? Enemy infantry spotted. Enemy
Requesting unmanned aerial. Do you copy? We've lost control of an outpost. Negative. UAV already airborne. Over. Enemy boat spotted. Enemy units on. All Enemy clear. boat. Attack this Position under position. control. Out. Sniper! Hostiles on the ground. Medic! All clear. Duty, Commander. Position under control. Enemy Out. infantry Enemy spotted. infantry. Enemy Spotted. enemy Infantry. forces Enemy spotted. enemy Enemy forces spotted. enemy units. Enemy forces spotted. Thanks. I owe you one. Get repairs to this position. Enemy forces spotted. Enemy sniper. Enemy sniper. Enemy sniper. Enemy infantry spotted. Over. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Medic, thanks. Enemy forces spotted. Enemy sniper. Enemy sniper spotted. Enemy sniper. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Artillery strike denied. All clear. Enemy forces Position under spotted. control. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy forces spotted. Enemy sniper. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Roger on the supply drop. Medic. Enemy infantry spotted. Medic. Enemy infantry spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy troops identified. Do you copy? Medic. Enemy forces spotted. Enemy forces. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. We need a medic here. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. UAV online and Medic. I need a medic. Quick. Do you copy? Hostile on the ground. Enemy forces spotted. Enemy forces. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy troops. Ammo, here! Get I ammo, read you. here! Thanks. Enemy forces Well done. spotted. Enemy Thanks. forces spotted. Okay. Enemy sniper. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. We've lost control of an Enemy outpost troops position. identified. Do you copy? 10-4. Hit this position. Do you copy? UAV online and transmitting. Medic. Move to this position. Enemy forces spotted. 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 Thanks. Enemy forces spotted. Roger on the supply drop. Over. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry Position spotted. cleared and under control. Enemy units on the move. Enemy infantry spotted. Move to this position. Medic. Move your men to these Medic. coordinates. 10-4. Move to this position. Thanks, champ. Medic. Thanks. Enemy forces spotted. Enemy Stop yakking and get off this net. Enemy troops. Medic. UAV online. Medic. Stop yakking and get off this net. Enemy troops. Thanks, champ. Enemy units on the move. Sniper. Hostiles on the ground. Enemy units on the move. How about some help over here? Enemy units on the move. Enemy units on the move. Enemy forces. Negative on the supply drop. Enemy forces. We need ammo. UAV online. Enemy How about some help? Enemy units on the move. Enemy units on the move. Enemy activity. Roger that. Attack this coordinate.
coordinates. on the ground. Enemy troops. Hit this position. Enemy spotted. Enemy forces spotted. Go, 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 go! Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Got it. Sniper. Roger on the Hostiles on the supply ground. drop. Over. UAV on Medic! We need medic. Hostiles on the ground. Move your men to these. Sniper. Enemy troops. Do you copy? Move your men to these coordinates. Enemy infantry spotted. Enemy infantry forces spotted. Infantry spotted. Enemy Enemy We need supply drops. Enemy forces spotted. Infantry spotted. UAV online and transmitting. Hostiles on the ground. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy troops. Enemy forces spotted. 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 Enemy infantry spotted. Enemy hostiles on the ground. Enemy good deal, thanks. Enemy sniper. Enemy forces. Enemy forces spotted. Hostiles on the ground. On this mark. Enemy sniper. Spotted. On ammo. Sniper spotted. Enemy sniper. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry. Enemy sniper. Enemy forces spotted. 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 Enemy infantry spotted. UAV transmitting on this Enemy mark. units on the move. What's in position? Do you beat? Okay. Negative. Attack this coordinate. All clear. Roger on the supply Position drop. unbanked. I owe you Request enemy artillery troops. on this target. Requesting Enemy requesting supply drop. Stop yakking. Requesting unmanned aerial. Do you copy? Stop yakking and get off aerial. this. Do you copy? Enemy activity. Requesting a barrage. I need transport. Over. Enemy units on Requesting the move. unmanned aerial. Do you copy? We need supply drop at this force. Request artillery on this target. Requesting vehicle Enemy drop. activity. Over. Do you copy? Enemy units on the move. Enemy troops. Thanks, champ. UAV is bingo on fuel. Hostiles on Attack the this ground. coordinate. Hostiles on the ground. UAV transmitting on this mark. How about some help over here? Roger on the supply drop. Over. Hostiles on the ground. Sniper! Hostiles on the ground. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. UAV on Enemy weakening key positions. Thanks. Over. I owe you one. Enemy sniper. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Hit this position. Do you copy? I'm bingo on ammo. Do you enemy troops? Sniper! Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. UAV transmitting on this mark. Negative. Enemy activity. Do you copy? Enemy activity. Enemy activity.
activity. Enemy units on the move. Requesting supply drop. Over. I need transport. Over. Requesting UAV. Enemy units on the move. Outpost is being Requesting overrun. vehicle drop. Over. Request artillery on this target. Clear. Requesting unmanned aerial control. Out. I need transport. Over. Enemy units on the ground. Requesting supply drop. Enemy. Requesting UAV. Enemy. Stop yakking and get off this net. Enemy activity. Requesting a barrage. Stop yakking and get off this net. Enemy units on the move. Enemy activity. Enemy sniper. Enemy left and right. Do you copy? Enemy units on the move. Sniper. Hostiles on the ground. Requesting vehicle drop. Over. Enemy sniper spotted. UAV online. Sniper. Outpost is being overrun. We've lost control of an outpost. Enemy units on the move. Good deal, thanks. Attack this coordinate. 10-4. Enemy spotted. Roger on Medic. supply drop. We've lost control of an outpost. Position under control. Position cleared and under control. Grenade! Sniper. الأولية هنا. آسف زميل. Enemy units on the move. UAV online. I owe you one. I'm bingo on ammo. Do you copy? Okay. Enemy activity. Do you copy? Hostiles on the ground. Outpost is being overrun. Thanks. I owe you one. Enemy units on the move. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. UAV is bingo on scene. Thanks. Transmission I ended. owe you one. UAV online and transmitting. Smoking! Okay. Hostiles on the ground. All clear. Position under control. Out.